Kardom donmarli, neli pi anan Mukak Alir along nanglitum kadokave aphan puthot kurvangthu. Pini alamthe lake Hemphu adhorom along pinchong kuru ahin pen alamthe. To arju-ik sinang. Donmarli, Mukak Alir YouTube channel aphan subscribe iktha. Lapen ke bell icon along ber ikra. Labangso channel along do-an kevangji video anta chepalong pon iktha. Lasi monit pu along itum, nelitum dhormo along ke karlitang atum monit along amen chevang pu laso neli kekroi dam do. Lasi hala amen kechevang atum pu sitame amen chithi thedet nangji ladak. Amen chithi sai kurjon alongsi men chevangji, labangso chithi sai chedetji aphansi amen amun chevangji abang sita nang apun achak keme abang le pachevang longnon. Dak ke hi-i avur akrem rikang rinui langno, mate mareng marat atum ta dak kikin kejong do aphili ahut. Nele cheraidun longte, nele cheraidun longte mo laso aso amahang thek ke pu lapuson do neli kelong atemo lasi. Hala haihui atum aphan perai longledet nangji. Hi-i avur akrem lapen ke thengpi thengso langno, mareng marat langno atum sitame parai longledet nangji. Lasi Hemphu Arnam non laso aso aphili ahut penta nangle mo pirthe mindar along pahachepin sita nangle cheraidunnoi pusi ladak neli kahoron aporom do, amen ke atemo do, lake mo joike joiphang nangji. Lake Hemphu Arnam arje nangchokirlengsi Hemphu Arnam amar ke pirthe nangsi sunsi si hadak dak ke sereng puthe bereng puthe pi thavang po thavang pu aru pen chevangsi laso akam klemji. Lasi jakong horang aboi chipidunpo. Lasi mo laso aso amahang theklo pulo tangte lake Hemphu Arnam si cherai thippo. Ang laso pirthe nangchelote pinso lo sita dak pudun pame kahoron aron do. Komane ke tikok jok, mane ke amek selo jok kedo i-i ke lahai kateram dun pame medet apotsi lason kacheplang dam do. Laso neli kelong atemo along abang. Lasi neli jitu kechini dam long atemo pen ke. Lasi mo pinso sita, mo lo sita, mo ajo kechok, arni kechok ke, lake ari ase kechok, akeng ase kechok, amek kechok, anu kechok, aning kechok. Lake pinso sita, mo lo sita, lake monit apun keme, monor apun keme. Achoklim arje pen pirthe nangpahachelong aphan alam do nangji, tikok jok ta heno, la haihui pavedetji aphansi laso Hemphu Teran pu ke la chaklokpo. Laso kechaklo pulo tangte lake ning theklong ako damtang an ke non neli kechaklong kejok ta tikok selok kangthong kangpi pelang. Laso neli keklem adhorom nangchengpon pen pini arni an oso amahang theklong anta ari asek akeng sek choklim lang lapen mesen sang. Lasi labangso aphili ahut kechak apot ako mo laso karcho thuni kardom thu nangji. Labang ke ni 15 pen aphi. Ni 15 pen aphi lote halaso kechak apot chipipo. Halaso kachipi ahut abang ke bong isi isi pichotpo, Hemphu abong. Ingpar ke evan pipo. Evan ke thesere lothe lapen longpi thek an athesere si pichotpo. La-an longni pupe son thom athesere bak pilonglo te choklo. Lapen halaso ke laso kechak apot ingthum jirpo. Pirthe keplang asap angkungpi an abang ingthumpi si pajirpo. Nangpar ke mo la kechak apot alo pengta daksi bidunkokpo, la-an ke pajutkoklo. Ladet pen a-oso ako ni 100 ra ni 90 an nangplenglo pulote hala chom pen nangchelodun achusang chuni ke asap kangthirthe do pusi laso kangthir ke kangtip aron ako dothu. Laso achu kangtip nang aron ke lake Sanchoma Kurusar kalite apai apo atum lasonsi ingtip nangpo kalite halaso oso asarpi hai achikli ason, a-oso a-ok lasonsi pangtippo. Lapen laso kangtip aron, laso chusang chuni kangchai ahut ke atemo asap do, amen asap sap do. Lasi laso achusang ke nanevar chorlongle. Nanevar chorlo pote merok miri chodetna mate komane vumu patar ponna, vo-ak patar pondet pondetna, lapu ta dak mo manglin mangmun langno pini dokokna pusi. Lasi lahaihui kapavedetji aphansi lang ke cham un ahemphi pusi dak lang dung langroi alongsi lo photpo, mir puthom pi pen dhup sothom kaipo, horon jirpo, aroi si pacham ponpo halake. Lake mo aroi achethe keding asonthotsi mo laso oso sita achethe bongmi ke saru sarhem keme pedolong nangpo pusi aroi achethe hangpidun.